eyehla idamage kulo tatathi ube lapha kusasa ube ngayedwanga xa ungabalo ngatsitha uPaul basiya uPaul ntoba aba bebeqale ngapha bethokhona izese inomvumbi kubo befundile yoniwa ile 5 ibilapha into xa sebeyibhaqile abantu ndivendiyithetha enzela uba idemon ibhanki balela kuthiwa mandigqithisele eBhayibhile apha kuwe bakhethe mna bazalwane kuba sekulate mna mntu ozokhawulezisa ngoba bona sebekhulile xa bawujika ngapha ngasekuphumleni nathi bale zokhawulezisa mna ndisemncinci noko umdiliya ndim nina ningamasebe ndim umdiliya nitoni nina niyazi nje uba ngubani owayethetha le nto kwakuphi tata Mabhena kwakusenzekani ndidlalelani pho ngexesha leni loba ndibe ndijika le nale uba ngaba ndingangachaze ezo zinto izosinceda nto njengoba kungecawe kusasa ebantwini abangayaziyo le nto bahambe bayecaweni andithi na xa ungumdiliya mfo katata utheni hayi umdiliya nje umdiliya wohlobo akudingeki noba sibone ubungcwalisa bakho akudingeki noba sivuka uthetha kwakho kamandi kungadingeki noba ungathi uthi xa kuthandazwa wonke umuntu kugqibele wena emthandazweni koko ukuze ube ungumdiliya wenyaniso kubantu abakude nawe babona ngezinto ezinkulu ezibuhlungu ezihlakuwe bantwana bakabawo phela tatumancwaba phantsi komdiliya oneziqhamo ezihle ufike xa kwawo kukhona amatye okugibisela nentonga ezimfutshana ezishiyeke xa komthi ngenxa yoba kukho abantu abade nabafutshane abade njengotata uvelaba xa befika emdiliyeni bona oneziqhamo ezihle abasokolo bafike bankwentshule nje umdiliya isiqhamo somdiliya bahambe naso abantu abafutshane bethu ngenqula usiphinde ndibize omnye umuntu omnantsikileyo bathatha amatye bagibisele ngexesha begibisela liyalimaliseke liyafuthuluka ngoba ligityiselwa ngumntu hayi ngoba elizonda ufuna into ekulo bantwana bakathixo kukho abantu bakathixo abaye bagityiselwe ngusathana kuba bantwana bakabawo befuna izinto zikathixo ezikubo hayi ngoba usathana bazonda njakuleyo ke ngoku benza imasteki yoba basuke emdiliyeni nantsi ingozi ethethwe nguYesu nethi wasuke emdiliyeni uzokoma khehle ngoba yonke into emile emhlabeni imelwe ukuze ihlale emhlabeni ukuze ingabuni naselwandle kuphela elwandle akuzizo zonke inhlanzi ezinobukhosi phi elwandle kukhona ezinye ezithi zeziphile zihle ezinhlanzi kodwa siwashiya amanzi kuba kukhona ingqweleka okanye zingamakhoba kuzwaphelwane
zihlala pha ngobubomi bazo buphi na uphayelwandle umphangoma we uthini ndithi zonke izinto ezizohlakuwe emva kokulala kukamamthembu wazi into okokuba sezinto behleli phezu kwazo ngenxa ye-8 aqonda into okokuba ezinye njengoba ndimdala xa ndingasuka zivele abantu abambazonantsika niyayibona nibambi bathi bantwana bakabawo abazali ke ngabantu abenyamezela into ezinjalo yiyo le nto uyosive thina sinenyani uthe umama akananyani umama nditsho xa sendinonantsika senanyani umama ndifumene isitofu safelansikeni ndiyaqala ndiyesuka phi emdiliyeni bantwana bakabawo ubethile nje umongameli wathi okokuqala uthixo fana uqala umkhonze ukuze uyokhonza uthixo ngomphi lwalapho unganikele ecaweni kulanjwe ekhaya bantwana bakabawo ungahambi usimale ecaweni apho kanti ekhaya imali ayiyo